ko seh. A ra khomi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Nihin ni caan zong ah nu mu sunglawi taktak in caan hman ni si bantukin a ra khomi nu le pa vialte kan i lawm tuk ee. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu kan chan chungah kan lut hna lai i hram thawknak te ah Bulletin aa thimmi te kha kan vun zoh ta lai i group hla a dih in khan solo a si lai i Pi Jennifer a si te lai i mah cun mah khakha mah mah hnu ah khan a hung um lai i solo timi ah khan Rebecca Fanai kha a hung si te lai. Mah ti kha aa thlenmi si lai. A dang cu aa thlenmi um lai lo. Kan thinlung kan ruahnak dihlak kan innka um hna usih law Bawipa sinah kan thinlung kan ruahnak dihlak pe usih law innka kaupi in on hna usih. Nihin hika kan rak hnawhchan hi zeidah a si i zeidah kan tinhpi lai timi kha thinlung tak le ruahnak tak he kan sawm hna. Atu cu Baibal ka hun rel lai i ka rel dih in hramthawk thlacamnak caan a si te lai. Bawipa tlang ah ahodah a kai kho lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak le lungthin in a thiang i sialsa kha a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai i an lut kho lai. Bawipa nih thluachuah a pek hna lai i annih a khamtu hna Pathian nih nan sual lo a ti hna lai. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a timi nu cu thangṭhat awk an si. Kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hramthawk thlacamnak caan a si lai. Hallelujah. Bawipa nih fale kan zohkhenh zungzal tu kan biak kan Pathian Bawipa hmasa bik kan min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Fale dang khat cu kan rianṭuannak ah siseh, sianginn kaimi si hna seh, kan umkalnak cio ah nangmah nih na thiangtho thianghlim in na kan zohkhenh i nihin ni ceu dawh na kan serpiakmi Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha zong a ṭha deuh in kan hlan ṭhan caah Bawipa na cungah kan i lawm i na min thangṭhat si ko seh. Maw ka Pathian, nihin caan zongah minung pakhat cio hika tlangthiang kan rat tikah thinlung, taksa, thlarau a dam lomi tampi kan um lai. Thinlung re a theimi le ngaihchiatmi zong kan um lai. Kan sining tein Bawipa nangmah kan in biak, nangmah nih kan cohlan ko. Na bia na hla kan theih laimi vialte maw ka Pathian, taksa kan damnak, thlarau kan damnak, hnangamnak a si khawh nakhnga pakhat cio kan nunnak ah Thiang Thlarau in nangmah nih bia chim ko tiah nangmah kan in sawm. Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi law lam kan, lam kan hruai ko tiah Khamtu Bawipa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kanmah le can cio in thawk khawh kan i zuam hna lai. Cang chuang ma pitu ka mi po min thang thang ko se atu ka zong ti ta do ke po do ka sing lo ka sa he. Ceunak mi nak in ceu deuh. Pathian Pathian in Zion ah luang i lei le van ral i a chan ciami remnak cu mi a kan tuahpiak. Eden thar ah kan suai. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zuntu vialte kan leng ṭi he. Thisen, thisen, thisen sung nih zungzal kan sa lai van in ah. A khamh cia van ah i lako kan ngei. Israel hna in ka cu ringtu seh. Pharaoh ralkap hna an kil dih, rili ralkap lei ah kan hruai. Mi luat kan si thisen thawngin. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zuntu vialte kan leng ṭi he. Thisen, thisen, thisen sung tiin zungzal kan sa lai van in ah. Kan Zion lampi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung tamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei i zaangfahnak cu kan hmai ah kan hruai. Salnak kan i kan tu ve. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung zungzal kan sa lai van in ah. Van Zion fanu fapa ruahnak thawng u si, Bawipa thangṭhat u si, kan thazaang dihlak chuai hlah u si. Kan Pathian thangṭhat ni a ṭhami, kan Pathian thangṭhat ni a nuammi, thangṭhat kan Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Pathian hna, Pathian cu lungchin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Mi cio nih thangṭhat duh lo hmanhseh, kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion, kan thar kan lak lai. Kan Pathian thangṭhat i a ṭhami, kan Pathian thangṭhat i a nuammi, thangṭhat hlah Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik aw. Sang sinah lawm zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu lungchin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak, kan sibawi kan bik le kan khamnak, kan biaceih bawi kan bik, kan damnak, luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat i a ṭhami, kan Pathian thangṭhat i a nuammi, thangṭhat kan Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik aw. Sang chin ah lung zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu lungchin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Vancung khua i um kan Pa. Seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak he min nifa rawl kan pe ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nan pastor nih hin Khrihfabu damnak caah, ṭhawnnak caah, hmailei kalthannak caah nichit nifatin tein thla an kan campiak peng ko timi zumhnak he hmai ah kal ding ah hmasa bik ah kan sawm hna. Caan ṭha kan petu kan Pathian thla ko seh. Siaherhnak hi ka chim lo na saupa cang i greeting plus siaherhnak ka van chim ta lai. Kum khat chungah a tlawm bik voi khat cu ta ṭha piak hrim u. Ngor ṭhan lai. Kum khat chungah hin a tlawm voi khat cu na dam zongah dam lo zongah ṭha va piah u ti chim sa ka duh. Zeiruangah Chimi phun ah a tam bik cancer hi cuap a si. Khudarat, kuanya, sada, kuak, in ra. Cuap cancer nih tikah thin a va kal a va kal cang. Thin va kal thin kal hnu ah khan pawpi ra ṭhan. Mah caah u le nau hna, dam na duh si ahcun zaangfahnak ti kan nawl hna. Keimah ca zong ka dam pe hram ko ti ka duh. Keimah ca zong ka dam pe hram ko ti ka duh ko. Mah ca kum kha voi khat cu a tlawm bik ah hin na dam na dam lo zongah da tha va pe ko u ti min te kha ano te kan nawl hna. Doctor nih si din an i pek hna. Cross in te ding peng ko nangmah ruahnak ka ding hlah. Doctor nih an i chim ning te ding ko na caah a ṭha lai. Kum kha chung doctor na piah na dam lo. Kum kha chung mu na dam lo. Na family ṭha ke thleng colh. Ngor ṭhan lai. Kum kha chung na piah na dam hlei lo na dam hlei lo. Na family ṭha ke thleng colh. Eidin ah hin facang hi ṭha lo bik. Jasmine facang ei ṭha lo bik. A ṭha lo bik mi kha ei lo in a ṭha mi fungvei phiang beite alu kha ei hram mu ei hram mu. Laimi kan zohnak hi an zoh tikah zakha 40 hi facang einak i chomi sai. Facang eimi hi vawlei cungah an thah der bik. An thah der bik facang eimi an si. Mata cung he te bantuk alu te bantuk eimi khi a tha a ṭhawng ding si caah jasmine facang cu ei lo kha zuam hram ko u ti kha chim ka duh i ka cun na ko seh a ṭha bikmi kha ka chimh hna lai. Zeiruangah nan ca thla ka ca fatin tein umtu zia khi thlarau nih a ka pemh lengmang. Umtu zia kan then lo ruangah zolo kan zaw, falo kan fak, then lo kan i then, ngaichia lo kan ngaichia ti kha chim ka duh i thi kaimi nih hi zaangfahnak tein ka nawl ṭhan lai. Thi kai neimi nih zeitik hmanh ah mitku voi ti um zuam. Nawl ṭhan lai. Pera kha ka ṭha ko. Thi kai neimi vialte ka nawl ṭhan lai. Ka zul u. Thi kai neimi vialte mitku voi ti um si. Keimah cu chimrian chimrian a si. Ka theih hngami cawnpiak kha ka rian a si. Nanmah nan zulh zulh nan man ko seh ti kha chim ka duh. Donghnak ah to do what you can today. What you can do today, don't do tomorrow. Fiang maw? What you can do today, do today. Not tomorrow, not next week. Tuchun na tuah khawhmi rian kha thein tuah duh hlah. Ka ṭhan lai. Tuchun ah na tuah khawh ding rian kha thein chia duh hlah. Atu zan ah na tuah khawh ding rian kha hmai chia duh hlah. Atu thla na tuah ning kha hmai chia duh hlah. Tuchun ah na tuah khawhmi kha chun tuah ko. Thaizing na hngal lo tu te. Kimtu na hngal lo tu te. Ka dawtmi Khrihfabu hna, Umtu zia thiam hi Pathian tizah si. Ho than le umtu zia thiam hi Pathian tizah si. Na pum hi Pathian ta si. Hihi biak si lo aw, hihi cu biaknak inn si aw. Again, this is not the, this is not the temple. This is biaknak inn, biaknak inn mu hihi. Biakinn ti le biaknak inn aa lo lo cu. Hihi biaknak inn si. Biakinn cu nangmah khan a si. Keimah ka si. Mah caah nifatin te kan nunnak ah Bawipa lam te nun kan neih khawh nakhnga ZBC vialte Zophei Bible College ti kha mu. Zophei Bible College vialte Bible Second vialte na sa tu hi. Your Bible College na so kha. Nifatin te na nunnak khin kei cu Bible sengachia ka si te lungput ne bu tein ro chong u zai u riantuan u vak u umal kal u rosei kal u keimah cu Bible sengachia ka si ti lungput nei law thlacam nun lawmhnak nun thangthat nun pek nun na nei ko lai. Hi pali te hi thangthat nun, lawmhnak nun, peknak nun, thlacam nun na ngeih si ahcun Bawipa lawm lai, nangmah thluachuah na hmuh lai. Hello. Lawmnak tampi kan ngei. Thawngthanhnak lei kan rak luh hlan ah Kawlram lei in rak kan tlawngmi kan pu kan vun dirter hmasa lai i Pu Hrang Dai na ṭhutnak hmun in rak kan dirpiak ta law. Lunglawmhnak he dong ta hna usih. Hika lei khi vun hoih ta. Mipi lei khi vun hoih ta. Eh. Siseh kan i lawm. Ani hi Hakha lei in Leitak lei in rak kan tlawngmi si. Nan theihnak bik ahcun Salai Ṭial Sang nunphung le zatlang kan chairman pa i hringtu a pa a si ti kha vun chim ta ka duh i Pathian nih nunkhuasaunak le damnak in pe chin ko seh ti zong kha hika hmun in vun chim ta kan duh. Thawngthanhnak lei ah kan lut colh ko hna lai. Kan luh hlan te ah keimah ka dih in nubu lei nih thawngthanhnak le lawmnak biachimnak an rak pe ve te lai. Pakhatnak ah Life Center hika lei i gym khi nihin thaizing in mipi caah lentecelh a duhmi caah khan zalong tein kan on cang lai i a caan kha A caan hi ka vun i chinchiah deuh lo i paruk in pakua tiang paruk in pakua tiang si lai i kan chungtel vialte kha voikhat na rak rat ah khan member luhnak man kha fangthum si lai. Fangthum na rak lut lai i lente naa celh lai. Pakua na ṭin ṭhan lai. Kan member si lomi paoh kha fang nga si lai. I na luh ni ca lawng kha si lai. Nihin ah na luh i na rak i celh ahcun thaizing na rat ṭhan zong ah khan na pek ṭhan hau lai ti bantuk khan si te lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih ngeihmi activities CE siseh mino siseh men ministry siseh Khrihfabu nih neihmi activities le program paohpaoh kha cu zeihmanh um lo ti te kha am ah kel khan si ko lai ti te kha mino ca zong ah kha vun than than ta kan duh. Weekday se sawh i program zeihmanh um lo lio i lentecelh a duhmi ca khan a si ti te kha vun chim ta kan duh. Pakua a tlin bak cun meihmih inn ka khar in ahohmanh kaa lak lawh ti um lo tein ṭin kha a si te lai. Pahnihnak ah tukum hi kan tuah tawn bantukin summer school kha kan nei ṭhan lai. Summer school hi zun thla ni nga in ni 15 karlak a si lai. Cawn nikhat ni in cawn nili ni tiang si lai. Mah chungah khan minung pakhat nih nikum ah khan fee kha 30 a si. Tukum hi minung pakhat ah 40 si lai. Minung pahnih si ahcun 80 si lai. Minung pathum si ahcun 100 a si lai i pathum in a cunglei paohpaoh zong kha 100 ṭhiamṭhiam si lai ti zong kha fee kong he pehtlai in vun chim ta kan duh. Fee kan laknak ruang hi nan thei cang bantukin summer school an kai chung vialte snack le eidin kha rin an si. Cucaah cun kha vialte caah khan si cawnpiaktu sawmnak kong le program vialte cu Khrihfabu nih budget a suaimi chung a si ko natein eidin le tawlrelnak kha a hauh ve caah khan kha kan rak tuahmi si ti te kha vun chim ta kan duh. Hi summer school kan tuahnak thawngin Laica Lai nunphung ah siseh hlawknak tampi kan ngei ko timi kha kan hmuh caah kan tuah chin lengmang mi si ti zong kha vun thanh ta kan duh. Cun Sport Day kum chiarte Sport Day kan tuah tawnmi kha kan tuah ṭhan cang lai i May thla ni 27 ah a si lai. May thla ni 27 hi Perry High School graduation day si. Kan thei ko na tein ani kha kan thawn khawhmi um ti lo caah khan hi kan tuahmi si. Zei si zong ah Perry kaimi ngakchia ngeimi vialte graduation si ko lai na tein zing zong ah chikkhat te rak rat ta khawh si lai i zan ah kha program kal a duhmi zong kha kal khawh ṭhiam si ko lai. Zei si zong ah Khrihfabu hi kan tam ve cang caah khan program kan pial kan si ahcun tlolh lengmang a hau lai caah khan atu hi kan vun tuah chihnak si ko ti zong kha vun than le nawl kan in duhmi hna si. Theih bu tein kan tuahmi si ko, tampi chuah khawh i zuam hna usih. Ṭuanvo ngeitu kha main ministry le mino le social and culture nunphung le zatlang bawm in ṭuanvo an lak lai i main ministry kha hruaitu an si te lai. Anmah hruainak khan meeting kha an i au te hna lai i mino le nunphung kha cucun program nan kan suaipi te lai ti zong kha hika hmun in than ta kan in duhmi hna si. Cun a biapimi pakhat cu zaangfah nawl zong kan in duhmi hna cu Hengcin Hall kha Khrihfabu pumpak ca siseh chungkhar ca siseh thlacamnak ding ca a hlangmi vialte kha zaangfahnak tein pumpak zong in kan in a hlangtu kha thong theiternak kan in tuah te ko hna lai na tein nan zapi tein cancel dih ding nan si ti te kha vun than ta kan duh. A ruang cu khika lei ah New Life Ministry Center ah khan ṭhutdirnak kong he pehtlai in harnak kan tonmi um um awk a ṭha lo rih lo. Cucaah cun thaizing ah an rak i ṭhial lai. An zapi tein an rak i ṭhial lai i Hengcin Hall ah an um chung lai i mino nan office khi an tong lai lo, tawn an hren ko lai. Sihmanhsehlaw Hengcin Hall i khi cu a zapi te khin New Life kan unau hna nih an umnak chung lai ti te kha thanta kan in duhmi hna a si. Cim lei le inntang lei khi cu normal a si ko lai. Zeihmanh donkhantu a ngei lai lo. Inn cungah khin takkholhnak le zunput a um ko caah khan. Cun rawlchuan tikhinnak kong he pehtlai in khi coka kan nei ko. Cun cim chung zongah khan pong u in tuah khawhmi vialte tlam tlin ko caah khan ka khan an um chung lai. An ṭhutdirnak kong ah he pehtlai in ṭuanvo ngeitu nih tawlrel piak le cuahmah a si i khika hmun ah khin an um ṭhan tuan khawh nakhnga siseh, ṭhial a hauh si ahcun ka dang ah an i ṭhial khawh nakhnga siseh, cu an um chung te ah khan ṭuanvo ngeitu nih he nan pale nih kan i zuam ve lai, an i zuam ve lai i a ran khawhnak bik in Hengchin Hall in a dang ah hmun ṭhial khawh ṭhialkam khawh kha kan i zuam te hna lai. Cucaah cun high school ministry cun CE nih nan hman ngaimi hmunhma si ti zong kan theih ko. High school ministry a hlei in nan herh tukmi room a si, mino zong nih nan herh tukmi room a si ti zong kha kan theih ko. Cucaah cun zaangfahnak tein nan program vialte kha hmun dangdang ah hika gym chungah gym chung zong ah siseh, hika sanctuary pi zong siseh, a lonnak poah ah khan hman khawh a si ko lai ti te kha zalong tein kan biakinn kan hmun poh kan room poh hi nan caah hman khawh si ko ti zong kha vun chim ta ka duhmi si. Cucu kan than khawh tawk siselaw pumdi in patung vialte kan tang ta lai i hla kan cawng ta hna lai tiah Deacon Board lei nih thawng kan thanh. Mother's Day tik hlarem ding si lai i tam khawh chung tam hlarem khawhnak ding ca khan hla kan cawng ta te hna lai ti kha thawngthanh kan duhmi si. Kan hrelmi um ahcun Viber zong in siseh thawngthanh ṭhan khawh kan i zuam lai i atu cu nubu lei nih an rak pe lai. Atu zong ah hin hika hin Rebecca zong kan pumpi caah kan i lawm. Nizan ah concert nuam tein rak chuak khomi nan dihlak cung kan i lawm i hlasatu special singer ca siseh kan chungtel kan hlasa vialte nan dihlak cungah lawmnak tampi ngan ngei. Pathian nih nan pahrang hmang in a sunparnak in hmang chin ko hna seh. Tampi ka lawm. A hmasa bik ah tuchun na rak chuak khomi vialte nu le pa vialte Women Ministry min in nan kut kan tlaih hna timi kha hmasa bik ah chim ka duh. I lunglawmhnak tampi ka nei. ZBC nih kum khat ah voikhat te kan neihmi Nubu Sunday a si caah kan nu le rianṭuantu hna nih an siarem lo i caan a sau sual lai. I chim duh hlah seh, Viber zong in a herh herh in cun thawng kan thanh ko i ka ti ko na te an siarem lo caah khan Women Ministry aiawh in atu caan hin ka vun dirnak a si. Kumpi kum khat chung nubu kan cawlcanghnak te kha Khrihfabu nih nan kan theihpi ding kha kan duh ve caah kan vun thanhnak le kan vun in sawmnak hna kha a si. I Women Ministry atu kan Khrihfabu cu ministry program in kan kal cang bantukin nubu cawlcanghnak ah thuk deuh le kau deuh in kal kho ve usih, ṭuan kho ve usih timi ruahnak kan neih caah khan atu Women Ministry tukum in khan sub committee pathum kan phuaih chap i mah sub committee pathum hna cu zeidah an si ti si ahcun fundraising committee le decoration committee le worship committee hna an si i an min in cun ka vun chim te lai lo, caan a vun sau tuk sual lai caah. Fundraising committee hi minung pasarih an si i decoration committee hi minung pali an si. Macun worship committee hi minung 15 in thim an si. Matikhan tukum chungah nubu sub committee pathum kan ser chih timi kha theihter le hngalhter ka vun in duh hna. I macun nubu min in lunglawmhnak bia chim kan duh ko. Kawl nih an timi phungthluk pakhat zei dah si ti si ahcun masi lo mahlu, mahlu lo masi an ti. A ti duhnak cu kan pek lo caah khan kan neih lo, kan neih lo caah khan kan pek lo. Mati khan aa lat lengmang ko. Kan pek ahcun a sullam cu kan pek deuh deuh ahcun kan nei deuh deuh lai tinak kha si ko. Masi lo mahlu, mahlu lo masi an ti. Laimi zong nih an ti ve mi pakhat cu zei dah si, kal duh ahcun a nai te, duh lo ahcun a hlat pi. Zei paoh khi kanmah khi si ko. Kan duh si ahcun kan tuah khawh ko, kan duh lo si ahcun kan tuah kho lo. Ma kha si. Nubu nih kan timi cu kum khat ah voi khat hi nikhat ni hlawh te hi pek siseh kan ti. Nu le pa tampi zong nih nan rak thawh cio mi kan hmuh tikah hin nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu hi minung 40 50 nih nan thawh cang, nan vun thawh cuahmah, nan vun thawh rih lai timi zumhnak zong kan neih ca hin kan lung kan lung aa lawm i kan hnabei a sei ko timi zong kha vun chim ka duh. Nikhat ni hlawh lawng si loin lawmbawm zong in siseh, lawmhnak bia Bawipa nih damnak ka pek caah tiin mah tein a hleice in a pemi vialte nan cung zongah khan kan i lawm. Macun macu lawng si loin khi nizan zong ah khan fundraising kan nu le pawl nih an cawlcang ciammam i ngasa kan in zorh hna i ahohmanh inn puang lo tein lungchia lo tein nan kan lak piak, nan kan bawmhmi cungah khan kan i lawm tuk timi zong kha vun chimchat kan duh. Macu lawng si lo, nizan fundraising kan kalnak ah zei kan tala Li Pi Lili Sui Burmese restaurant khan makai a kalmi pawl kan nu le kha khim takin rawl thaw takin a rak dangh hna i an cung zongah khan lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha vun chim chap ka duh. I macun nubu nih kum khat voi khat training CBC USA nubu nih a neihmi kha maka ani thla an khiahmi kha kan bu calendar an chuah hlan ah khan an kan chim kho lo caah khan calendar an chuah hnu ah khan kan chimh tikah khan kan bu calendar chungah khan ani thla kha a rak tel lo i mah ca zong khan ngaihthiamnak kan in hal hna i atu nubu CBC USA training kal ding hi June thla ni 30 in July thla ni 2 kar kha a si i Emmanuel Chin Baptist Church, Columbus, Ohio ah a si te lai. Mah te zong khan nan lung te rak i chia u law, nan calendar te ah khan rak i chin chia u law, vacation te zong khan rak kan lak piak cia ko u timi zong kha nubu lei in in thanh le sawm kan in duh hna. Atu hi mah caah cun siseh, macun nubu nih kum khat voi khat gospel kan kal lai kan timi zong kha atu kum hi May thla ni 28 ah CCC ah kal ding kan si. Mah caah cun tu hi kan i tim tuah lio. Cucu ni nga ni le zarh tazan paoh ah nubu hla cawnnak le acting song cawnnak kan nei. Hla cawnnak ah siseh, acting song cawnnak ah siseh, caan pek in a rak chuakmi kan nu le vialte cungah upatnak kan in pek hna. Kan lung aa lawm tuk timi zong kha chim kan duh. Kan nu le lawng si loin kan pa le cung hrimhrim zong kan i lawm hna. A ruang cu kan pa le nih kan nu le kha nan kan thlah piak lo si ahcun makha a si thiam dingmi khi si lo. Inn i ṭuanvo vialte fale nau rak zohkhen le inn zohkhen zong khan nanmah nih nan kan chawn i mah ca cu kan nu le tampi zong an rak chuak khawh caah kan i lawm. Hi a tang rihmi kan caan te kan kal hlan te zong ah hin hi nak tam deuh in khan chuah kho rak i zuam cio ko u timi zong kha vun thanh chih kan duh hna. Lunglawmhnak tampi kan nei, kan hrelh sualmi hna zong um si ahcun chairman sin zong thanh khawh kan rak i zuam te lai. Kan ka lawm tuk. Lai. Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭha seh, nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A hmasa bik ah hika hmun ah nan hmai ah nanmah he Pathian thangṭhat ṭi ding in ka dir khawhnak hi a hmasa bik ah Pathian a si. A pahnihnak ah kan pa a si. A pathumnak ah Khrihfabu nan dihlak thla nan kan campinak thawngin thla nan kan campiaknak thawngin a si. Kan i lawm tuk Bawipa nih thla an kan campitu, thla an kan campiaktu nan dihlak thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Tui ka sak dingmi hi Salem thar nun ti si i kan nun kan dam le thih hnu i ruak cung i i cah len i i zut muai len hi a thimi nih an thei ti lo. Cucaah kan nun lio te ah hin chungkhar ah nu le va karlak ah u le nau karlak ah dawtnak biathlum tein i chawn bia hna usih. Vawlei kan nun chung te ah hin van Salem thar nun kha chungkhar ah hmang hna usih timi hla si lai. Maw ka dawt zoh hmanh an rei thlan lung cung i an ṭialmi vairang capar te khi rel hmanh. Kan dawt kan sian lo mi nu le pa tiin ṭhen siang lo kan u le nau tin ṭialmi khi lungtak si hnga maw thintak si hnga maw ti hi ka ruat cheu tawn. Si le nun chungah dawtnak taktak ngeimi an si ngai hnga maw? Hngawng cung dawtnak lawng khi an si hnga maw? Kannih cu mu ka dawt thih hnu ruak cung le thlan lung cung ah si lo kan nun chung te ah i daw ko si. Thih hnu ruak cungah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiammi dawtnak biathlum hmang usih. Thih hnu thlan cungah pangpar dawh chiahnak cun nun lio caan ah hin dawtnak i pe u sih. Thih hnu ruak cung i dawtnak biachimnak cun nun lio te ah hin dawtnak bia chim u sih. Kan siang lo e ka dawt aw tiin mitthli he na ṭahnak aw a thei ti lai lo cu a si caah nun le theih lio caan ah dawtnak aw thlum tein i bia u sih. Kannih cu mu ka dawt thih hnu ruak cung le thlan lung cung ah si lo kan nun chung te ah i daw ko si. Thih hnu ruak cungah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiammi dawtnak biathlum hmang u sih. Thih hnu zei hngal lo ruak pum zit muainak cun nun lio. caan te ah dawtnak zatial tlan si. Thih hnu i zawl lung ṭha ṭha dawtnak in cun nun lio caan te ah dawtnak par tlan ṭi si. Thih hnu i zai hla ṭha ṭha i phuah le i hlawi lennak in cun nun lio caan te ah dawtnak zai vawr in khuai ti zunak thlummi an ka nem tein ni chawn bia si. Kan nih cu mu ka daw Thih hnu ruak cung le thlan lung cung ah si lo kan nun chung te ah i daw ko si. Thih hnu ruak cungah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiammi dawtnak biathlum hmang usih. Thih hnu ruak cung i kan dawt aw mang ṭha law van salem thar in kan dong te mu tiin Khi ram ah lawm in kan lengṭi te lai mu. Tiin ṭah zai vor le i hlawinak in cun kan nun kan dam lio ah hin van salem thar nun cu hmang ṭi si. Thih hnu ah si lo nun lio te ah hin van kanan ram thluachuah cawhnuk le khuaizu cu ding ci usih. Kan nih cu mu ka daw Thih hnu ruak cung le thlan lung cung ah si lo kan nun chung te ah i daw ko si. Thih hnu ruak cungah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiammi dawtnak biathlum hmang usih. Thih hnu ruak cungah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiammi dawtnak biathlum hmang usih. Kan thiammi dawtnak biathlum hmang usih. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. Thiang kan rel lai. Mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat pakhat nih tinsi in a um i herhbaunak lawng kha a miak ko. Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila an si ko. Thlacam hna usih. Liangannak le sunparnak khatmi Pathian Bawipa na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa na dawtmi na fale zong zarhpi zarhkhat chung kan um kalnak cio na kan umpi lawng si loin nihin ni caan ah Bawipa na, na, na tlang thiang ah Bawipa nangmah thangṭhat khawh dingin caan ṭha na kan pek pinah maw Bawipa na fale nih Bawipa damnak na kan pekmi chungin Bawipa tlawmte cun hmaika kan rak put ṭhan. Maw Bawipa petu hna fanu fapa an nun ram ah ka Pathian nang nih Bawipa le an thlunak pe hna law maw Bawipa ZBC Bawipa Khrihfabu nule vialte Bawipa ṭhanchonak caah Bawipa bawmtu ṭha bik ah can khawhnak hnga nang thluachuahnak kan pek pah ṭhan ko. Maw Bawipa na fale zong pek nun an neimi an si i Bawipa nihin a pe kho a pe kho rih lomi fanu fapa vialte zong Bawipa pek duhnak lungthin le maw Bawipa pek lai i Bawipa nangmah thluachuah tam chinchin hi Bawipa a tepmi Bawipa Khrihfabu kan si khawh nakhnga pumpak pakhat cio kan nun ram ah Thiang Thlarau ka Pa nang nih Bawipa fim kan chim in kan umpi zungzal hram ko tiah maw Bawipa kan chaw le kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ah chan in Jesuh na min pakhat bochan a sin lunglawm te thlang cam kan Pathian. Ismail le Mustika hi bantuk caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Mizo ṭawng kan hria in ka hria tiro kan ṭhalai te ti lo cu. Um, thil ka ron ngen lo kang che aw. ZBC member ni zong van pharang ule. Member ni zong kha cu kan van pharang a. Nizan ah concert local zong kha kan kut kan dah thla thei. Eh, a phar kan va tlen to ve tro. Kohhran in concert kan neina ah mi kan ṭhahnem to kan tam lutuk in angin in ron kal vek dawn emaw kan ti mahse boruak a ṭha lo ti kan hria ruah te sura in lo kal thei lo te pawh ninga kan nuam ani aw kan hlep che u I siamah te pastor te ho nen kan lam nasa kei ni chu kan nuam ania. Next a om le chuan in kan zavai kan kal ho dawn nia tro. Mahse ni zan ah in hmu thei lo mai le hei vawiin ni hetiang a hun tha ka nei a, in kohhran ah zaina hun ka nei vangin in chungah lawmthu ka sawi duh a, hruaitu te chungah pawh lawmthu ka sawi duh a. Ka tan chuan hei ka vawi hnih inkhawmna nia nikum ah khanin April thla tho ah nikum ah khanin biakinn ah ka rawn zai tawh bawk a. Pathianin min kaihhruai dan hi amang ka kum khat chungin ka rin phak bak dinhmun ah te min dah a, a rawngbawl turin kawng dang dakin min kaihhruai chho ka hmuh hian ka lawm tak zet a, vawiin ni ah pawh hetah in biakinn ngei ah te inkhawm theihna hun tha ka neih leh vangin Pathian ka fak rualin in chungah pawh lawmthu a tharin ka run sawi duh bawk e. Vawiin nia ka la run sak tur hi hawikom tha ti nia Mizo chuan thian rinawm kan ti a, original version chu English a nia. Tunhnai lawkah khan Pastor Van Len Ceu a Chicago a Pastor Van Len Ceu an Laiholh in min leh sak a, chu vawiin nia kan rawn sa dawn a. A hla hmasa ber a tira sawi hian keimahni Pathianin kan hnena thusawi angin kan ziak a, a chang hnihna ah chuanin keimahni in Pathian hnena kan inhlanna, kan rinna, kan nghahna a ni. Bible changa pakhat ka rawn chhiar lawk ange. Isaiah a ngan 41 hme 33 ah keimah cu Bawipa nan Pathian ka si i ṭhawnnak kan pek hna, nan thinphang hlah u, kan bawm hna lai tiin keimah nih ka ti a ti. Pathian in eng harsatna pawh tawk ila beidonnak cang te om, harsatna cang te kan nei a, midang te in a min ti hreawm cang te pawh om ang. Mahse he khawvel ah chuanin min ṭanpuitu Pathian kan nei a. Chu Pathian chuanin in tan ṭhian ṭha ka ni, hawikom ṭha ka si ti Bawipa nih te chumi hla chu vawiin ni a ka run sa dawn a malsawmna ni ngei ka beisei. Whatever hardship, whatever struggles you guys are going through, maybe some people don't treat you the way you may want to be treated, or maybe you haven't done the right things in the past. Jesus is giving us an invitation today to be his friend, and he says, I'm here. So I hope we can say that we are here for him too. Hawikom ṭha ti si. Zumtlak hawi. Muinak le thin phannak nih minmei bang an zel tikah na herh bikmi hawikom ṭha zumhtlak hawi. Sual palhnak chungah um i lamtlau in a kal lio ah na herh bikmi hawikom ṭha zumhtlak hawi ka um ko. Nang ca ka um ko zeitik caan zongah na ṭihnak te piak ding i na sin ka um ko na thinphang tin Pathian dawtnak philh loin ruahchannak cu cu nei ṭhan dingin nangmah bawmtu dingin ka um ko. Mitthli tlak ṭa ai nak ca na bei a dawh ka van a sang nemtu kan hlam kan herh bikmi tu khal ṭha zumtlak bawi na um ko. Kei ca na um ko zeitik caan zongah ka ṭihnak tei piak ding i ka sin na um ko ka thinphang lai lo Pathian na dawtnak philh loin ruahchannak petu nangmah thawngin keimah bawmtu dingin na um ko. Muinak le thin phannak. ah Bawipa damlo ruang zongah nangmah fuh kho lomi an um. Nangmah nih Thlarau Thianghlim lam hruai hna law Bawipa kan Pathian damnak bawi na sinak kha an cungah langhter law silai an dinnak tete na thlopbulnak tete ah nangmah nih thluachuah pe hna law a rauh hlan a damnak kan hmuh in a biakinn thiang cungah nangmah sin ah lawmhnak bia chim in an thangṭhat khotu fanu fapa an si khawh nakhnga an ca thla kan campiak hna. Bawipa kam te khualtlawng lamli an um an kalnak a umpi hna dam tein kan sin a phak khawh nakhnga zaangfah hna. Bawipa kan Pathian cu ticun Bawipa nangmah mithmai a kawl i Bawipa pum hrem in Bawipa caan a pemi hna kan Khrihfabu chungah kan unau tampi an um i nangmah nih an tlun an kalnak an um an ṭhutnak ah nangmah hmai in kawlnak thlarau thianghlim lam hruai hna law na aw theihter hna law Bawipa kan Pathian na bia nung theihter hna law cuticun na theihtermi hna na bia hi kan Khrihfabu sinah a phuang i Bawipa kan ca nunnak a si zia zong a thar in kan theih i cuticun nangmah nih anmah pumpak ca le chungkhar ca na hman hna lawng si loin kan Khrihfabu thluachuah kan hmuhnak hrampi zong nangmah kan canter piak ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng si loin kan Khrihfabu chung rianṭuantu vialte nangmah nih umpi hna. Kan rianṭuannak Bawipa pakhat cio, kan ministry dang cio, Bawipa an rianṭuannak cio ah phunkhat hnu phunkhat an rianṭuannak le an kar hlannak le an cawlcanghnak cio ah Thiang Thlarau lam hruai hna law pastor te si hna seh, Khrihfa upa dekhon le nu bu, Bawipa mena upa Sunday school hruaitu si seh, Bawipa kan then phung zatlang rianṭuantu si seh, mission rianṭuantu hna a phunphun in Bawipa kan Pathian a rian a ṭuantu nangmah caah pumpemi vialte hi nangmah nih thlarau le batang ah thuam chinchin hna law nangmah na rianṭuannak hin Bawipa ka Pathian a zumh lei lawng si loin na ca i tem ding in ding hmuh ding zong a si chihnak hi an theih i cuticun thlarau le batak in na ca zumh awk tlak tein nangmah rian hi an caan chung te an ṭuan khawh nakhnga zaangfah ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian nu bu zong nangmah nih kan hmang chinchin ni ni tiang lam na kan hruai i na kan umpi bantukin chungkhar ca zohchunh awk tlak kan siter law Khrihfabu ca zohchunh awk tlak kan siter law na ram le na miphun kauhnak ca nangmah nih kan hmang chinchin ko. Timote kha Bawipa kan Pathian a pi Luis le Bawipa anu Zuni nih zumhnak an ro i Bawipa ka Pathian an chimhtakmi bia thawng in nunnak in Bawipa zumhnak an nun bantuk khan Bawipa fanu fapa hi zumhnak biatak a roh tami le zumhnak in kar a hlanpi khotu kan si khawhnak pakhat cio hi nubu hi kan thuam law thlarau thianghlim kan hmang ko tiah na sinah thla kan cam. Maw nungmi kan Pathian thangṭhat awk tlak le bia awk tlak Bawipa kan Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian pawcawmnak rian a ṭuanmi Bawipa kan Pathian pumpak pakhat cio na thlarau thianghlim kan umpi law damnak kan pe law ṭhawnnak kan pe law ṭuan khawhnak hawl khawhnak kan pe law kan hmuh kan theihmi zong na ca siang a vormi kan si khawhnak ha ca zong kan bawm. Kan fale siang a kaimi san hna seh, Bawipa kan Pathian a phunphun in rian a ṭuanmi business a tuahmi vialte nangmah nih hmang chinchin hna law anmah le saduhthahnak an tuaktanmi cio ah Bawipa hlawhtlinnak zaangfah ko sawn hna tiah an ca thla ka campiak hna. Bawipa kan ram sining na thei. Nihin ah kan ram kan kaltakmi Kawlram le Laitlang ah Bawipa harnak fakpi a tlung i thihlonak tam tuk kan tuar i Bawipa inn le lo khanghnak le tlik ramtang ah tlik le lek in a ṭhu lianmi tampi an um. Bawipa sining vialte theitu nangmah na si i kannih cu ca zeihmanh tuah kho lomi kan si. Thlarau Thianghlim nangmah nih hnem hna law hni lo puan lo le ti le rawl lo ummi le khuasik lakah nai daw lak ummi vialte thlarau in umpi hna law kan nu kan pa kan nau le kan fale vialte na thiang thlarau in hnem hna law nangmah nih umpi ko hna tiah an ca thla kan cam. Kan ralkap vialte nangmah nih umpi hna law himnak pe hna law Bawipa ni ni khat a teinak kan hmu i nangmah ka sunpar thangṭhat kan i pek i kan ram ah daihnak zalennak len khawhnak hnga Bawipa zang kan fah hram ko. Bawipa rau sawh ti hlah tiah kan in nawl. Bawipa kan zaangfah sawh ko. Bawipa kan te kan nunnak ngeitu na si kan umnak Bawipa hika Bawipa Israel ram le Indiana ram chung zong ah hin khua chung zong ah hin nangmah nih Thiang Thlarau kan umpi la Laimi hika phanmi vialte zong hi nangmah nih kan thuam law Bawipa zumh sualnak pial sualnak um loin nangmah ah Bawipa pumkhat tein thlarau le thinlung ruahnak khat in nangmah a ṭangṭimi nangmah ah hmai kawl nangmah hmai kawlmi kan si khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko tiah na sinah kun in thla kan cam. Bawipa kan Pathian aw a nungmi Bawipa thangṭhat awk a tlakmi le biak awk a tlakmi Bawipa nangmah zamtak duhnak thinlung kan neih nak hnga lo nangmah lam kan hruai. Bawipa kan Pathian ka pa duh thimnak na kan pekmi hi a hman zia thiammi kan si khawh nak kan bawm. Kan fale vialte zong hi duh thim zia an thiammi a hmanmi lam Bawipa a thim thiammi an si khawh nak nangmah nih lam hruai ko sawh hna tiah na sinah kun in thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu hi Bawipa nangmah nih kan fale vialte zong hi zohkhenh hna law Bawipa catang sang tam. tampi Bawipa kan Pathian degree ṭha ṭha lami tampi kan pe hram. Mifim mathiam tampi kan zaangfah. Aw ṭha zai ṭha tampi kan pe law Bawipa kan Pathian muidawh sam ṭha zong tampi kan pe hram. Bawipa phungchim a thiammi thlarau lei ah zumh awk a tlangmi evangelist ṭha ṭha zong kan pe law maw Bawipa kan Pathian pastor nangmah an ṭihzahmi le nangmah rianṭuantu ṭha ṭha zong tampi hmailei an chuah khawh nakhnga fanu fapa ṭha tampi kan pe law nangmah lam a zulmi tampi kan pe hram ko. David bantukin nangmah thinlung a hmumi tampi kan zaangfah kho tiah na sinah thla kan cam. Kan caan a tangmi chung zong Thiang Thlarau Thianghlim nangmah nih kan umpi na salnu hmang in kan sinah thar in Bawipa na banung rak thlah ṭhan law hika rami vialte kan rat lei ah Bawipa ra thei ra hmanh usul kan kir le thlarau le batak le Bawipa thlarau khim tein Bawipa inn le lo ṭin khotu kan si khawh nakhnga kan bawm hram. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thianghlim cungah kan in chanh. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Ngaih nuam tukmi zong um lai, ngaih nuam lo tukmi zong um ko lai. Rak kan lai te ko. Kan i lawm. Kan sak dingmi cu vawlei, vawlei ah hin chawva tampi, muidawhnak chawva hna zong kan herh ko. Asinain nan nih khan san a tlai lo timi hla dawh in Pathian kan thangṭhat hna lai. Caan khatkhat ahcun hawikom dawt he nuam chialmal tlang za ka liam tawn. Sihmanhseh cu nuam nak hna cu Chikkhat ah mitthli nih a zul vawlei, vawlei, vawlei. Nun a tling kho lo vawlei hin cun vawlei, vawlei, vawlei. Rethei tuarnak ram a si. Vawlei, vawlei, vawlei. Khrih lo cun nun san a tlai lo. Caan khatkhat ahcun hawikom lakin minthannak sangpi ka kai tawn. Sihmanhseh cu minthannak cu Chikkhat mualphonak nih a zul vawlei, vawlei, vawlei. Nun a tling kho lo vawlei hin cun vawlei, vawlei, vawlei. Rethei tuarnak ram a si. Vawlei, vawlei, vawlei. Khrih lo cun nun san a tlai lo. Caan khatkhat ahcun sui le ngun he duhdim za ngai in. hin cun vawlei, vawlei, vawlei. Rethei tuarnak ram a si. Vawlei, vawlei, vawlei. Khrih lo cun nun san a tlai lo. Caan khat khat ahcun a ka dawtu mi tampi hmu in ka lawm tawn. Sihmanhseh cawtu tampi cu Chikkhat ah mitthli ah an cang. Vawlei, vawlei, vawlei. Nun a tling kho lo, vawlei hin cun vawlei, vawlei, vawlei. Rethei tuarnak ram a si. Vawlei, vawlei, vawlei. Khrih lo cun nun san a tlai lo. Bawipa ṭihzah buin kan zapi tein dir khomi kan dir hna lai. Tuni kan zapi tein kan rel dingmi Baibal ca cu kuathnihnak Thesalon a ngan pathum in ngan pathum a hme pakhat in 18 tiang si lai i biatlangpi kha kan rel chih dih hna lai. Kan i man ahcun kan zapi tein kan rel hna lai. Thla kan campiak u. U le nau hna, a donghnak ah Bawipa bia cu nan lakah a rak karh khan khulrang in a karh chin lengmang i sunparnak kha a hmuh nakhnga thla kan campiak u. Cun Pathian bia hi mi vialte nih an zumh rih lo caah Pathian nih miṭhalo mi hna le misual mi hna kut chungin a kan luatter nakhnga zongah thla kan campiak fawn u. Bawipa cu zumh awk tlak a si ko. An ṭhawnter hna lai i miṭhalo pa sin khan him tein an umter ko hna lai. Cun Bawipa nih nanmah zumnak lungthin kha a kan pek caah kan in zumh ko hna. Kan in chimmi hna kha nan tuah lengmang ko i hmailei zongah nan tuah ṭheo lai tiah kan zumh fawn. Pathian dawtnak lei le Khrih nih an pekmi hna intuar khawhnak lei ah khan Bawipa nih nan lung cu hruai ko seh. Rian nan ṭuan awk a si. U le nau hna, Bawi Jesuh Khrih min in mithathu le kan in cawnpiakmi hna a zul duh lomi cu kom hna hlah u tiah kan in fial hna. Nanmah hrimhrim nih kanmah kan tuah bantuk te khan nan tuah ve awk a si cu nan hngalh. Nan sin kan um ah khan kan tha a thu lo. Ahohmanh nih a lak in nan kan cawm lo. Kanmah te nih rian kan ṭuan. Aho nan ca hmanh ah thilrit kan si nakhnga lo chunzan in kan ṭuan. Mah ti kan tuah kha nan kan cawm ve awk a si tinak nawl kan ngei lo caah a si lo. Nanmah zohchun dingah kan tuahmi a si. Nan sin kan um lioah kan in chimmi hna cu ahohmanh rianṭuan a duh lomi cu ei awk zeihmanh pe hna hlah u ti a si. Hihi kan rak in chim hna cu nanmah lakah a tha a thumi zeidang zeihmanh ṭuan zuam loin Midang hnahnawh lurit a pe men in a ummi an um ti kan theih caah khan a si. Bawipa Jesuh Khrih min in khati a um pawl kha ningcang tein khua rak sa u law nan pawcawmnak ah rian ṭha tein rak ṭuan u tiah chimh le ralrin pek kan duh hna. U le no hna, ṭhatnak tuah kha ba hlah u. Hi ca kan in kuatmi hna chung bia a zulh duh lomi hi an um ko lai. Cu bantuk mi hna cu an ning a zah nakhnga kom hna hlah u. Asinain ral bantukin zoh hna hlah u. Unau bantukin chimhring hna u. Donghnak bia. Daihnak hram a simi Bawipa nih lam phunphun in daihnak kha in pe ko hna seh. Bawipa cu nan dihlak sinah um ko seh. Paul nih nan kut kan tlaih hna. Hi bia hi ka kut hrimhrim in ka ṭial. Hiti ka ṭial hi ka ca chung i ka min thutning a si, ka ṭialning a si. Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan dihlak sinah um ko seh. A biathiang kan zapi te ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Kan mino hna cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Nizan concert si ko na tein choir dawh tak in a kan remhpiak khawh ṭhan caah Bawipa nih thluachuahnak pe chin lengmang ko hna seh, hmang chin lengmang ko hna seh. Thawngṭha biachimnak ah ka luh hlan te ah thawngthanhnak te tlawmpal te tuah ta ka duh i caan tampi ri ko caah te pahnih hlan ah cun dih khawh kaa zuam ko lai i preschool le after school kong kha si i thawngthanhnak ah khan rak i tan lengmang kha hna hnawh caah te caan um ko caah tu he ka vun dir lio lo ah ka pehnak si. Nu le pa zawn ruah in khan kanmah nih cun preschool kha zingka 8 in kan thawk lai i zanlei 4 tiang tiah kan i ruah natein khan nu le pa nih nan fale kha siang kaiter nan rak siang hna lo. Caan saupi sianginn a chia khan nan rak sian hna lo caah khan kanmah zong nih khua kan ruat ṭhan i a caan kha kan in thawn piak ṭhan hna. Natein zingka 8 ah a chia duhmi nan um sisi ahcun kan cohlan ṭhiamṭhiam hna, kan don ṭhiamṭhiam hna lai i anmah tein zeimawzat te an cawn khawhmi kan rak chimh chung ṭhiamṭhiam ko hna lai i 10 in zanlei 4 tiang kha don le thlah khawh an si ṭhan timi te kha thawng kan in thanh ṭhan hna. Cun umkalnak ah a lungre theimi nan um pah caah khan kan pa le kan nu le zong aa menhmi nan um sisi ahcun volunteer tein te nan i volunteer min cu kan in tuaktan piak ko hna lai i zingka 10 ah an fale biakinn ah rak thlah piak le zanlei 4 ah don piak ṭhan i inn ah va thlah piak ṭhan kha nu le pa motor mong lomi an tampi caah khan khate kha rak kan bawm hram u tiah kan in nawl hna i a kan bawm duhmi nan um sual sisi ah khan cun keimah sinah chawnh khawh si lai timi te kha thawng theihternak ka vun tuah. Cun after school zong kha atu he min pemi cun tam ngai cang i siasiam ah zong tlamtling cang. After school cu dam tein kan um ahcun preschool zong kan thok khawh hna lai July thla chungah. Cucaah cun after school kha nan inn pawngkam maw, nan chungkhat ka dang bu dang ah ummi pawl an um sisi ahcun an fale kha a chiahnak an theih hna lo ahcun kan sinah rak chia hna seh. Aho paoh kan cohlan hna, kan Khrihfabu member ca lawngah kan tuahmi si lo, Lai miphun caah kan tuahmi si timi te kha a tawinak tein vun thanh ta ka duh. Cun nu bu lei in nan cungah kan i lawm taktak si. Nizan ah fan kan kawlnak cungah kan secretary nu nih chim cang ko na te khan vun nolh ṭhan ka duh. E amen pe ri lomi zong tampi nan um. Cucaah cun kan ei dih ciami amen i hel ṭhan lengmang kha hna hnawh tuk caah te kan ei hlan te ah amen kha rak kan pe u timi te kha kan in nawl fawn hna. 50 te lawng si ko ma te kha nan philh sual lai tiah pumh lei rak rat lei ah philhmi nan um si ahcun ṭin lei ah minung pakhat kha sinah khan rak kan pek piak hram u. Hmaizarh ahcun nan chuan dih cang hna lai i a chuak ṭhan ciami kha amen pek ṭhan har ngai cu. Mah ca cun a chuah ṭhan hlan te ah khan rak kan pe u timi te kha kan in nawl hna. E a Pathian bia lei ah lut hna usih law atu zingka caan ah, atu zanlei caan ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. E kan zapi tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu biaceihtu a ngan 4 relnak 1 in 14 tiang kha si caah khan a sau ngaingai caah ka rak rel lem ti lai lo i ka duhnak zawn te lawng kha ka rak rel lai. A hme 8 in 10 tiang ka rak rel lai. Cun Barak nih a sinah na ka kalpi ahcun ka kal lai, sihmanhsehlaw na ka kalpi lo ahcun ka kal lai lo, tiah a ti. Cun anih nih kan kalpi hrimhrim lai, sihmanhsehlaw na kalnak lam nih hin nangmah sunparnak cu an phakpi lai lo. Zeicahtiah Bawipa nih Sisera cu minu pakhat kut chungah a zuar lai, tiah a ti. Cun Deborah cu a tho i Barak he Kedesh ah an kal. Cun Barak nih Zebulun le Naftali cu Kedesh ah a auh hna. Cun mi 1000 a sinah cun an kal. Deborah zong an sinah a kal ve. 14nak. Cun Deborah nih Barak cu tho tuah, zeitintiah nihin hi Bawipa nih Sisera cu na kut chungah an pek ni a si. Bawipa cu na hmaiah a kal a si lo mei, tiah a ti. Cucaah Barak cu Tabor tlang cun amah a zultu mi 1000 he cun an vung kal a ti. Nihin ni ah a tlangtar bantukin chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Deborah a nun hi cawng hna u si timi si. Kan Bible ca chungah nu tampi hi an um, bochan awk tlak tampi an um, nufim tampi an um ko na tein atu zingka caan ah hin nu bu Sunday si bantukin nu nu kong ka chim lai. E Deborah hi ka uar tukmi nu si. Anih cu prophet zong a si i hruaitu zong a si i nutung zong a si chih i biaceihtu bawi zong a si chih. Cucaah cun amah a nunnak hi kanmah vialte aa pummi nih hin nu he pa he hin i cawn hna u si timi te hi atu zing atu zan lei caan ah hin chim ka duhmi si. I Deborah a nunnak in kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si si ahcun ahohmanh thleidang lo tein nu he pa he thazaang pek zia a thiam. I a pakhatnak ah chim ka duhmi cu Pathian nih Israel ralkap bawi Barak an timi pa kha Syria ral doh dingah a fialmi a si. Asinatein Barak, Barak nih cun a ngamh lo. Ralbawi pakhat a si, a si ko natein a ngamh lo. I Barak le a ralkap hna nih khan Syria ral kha doh in khan Israel mi hna nih lunglawm te le hnangam te le dai tein an umnak ding caah khan Bawipa nih Barak kut cungah a chiahmi si. Asinatein Deborah nih mah kha Barak a chimh tikah khan Barak nih cun a rak ngamh lo i Deborah kha na ka kalpi lo ahcun ka kal kho lai lo tiah a ti. I nawl Deborah nih nawl a pekmi kha Deborah a kut tangah Barak cu a ummi a si ko. Asinatein Deborah nih nawl a pekmi kha a tuah duh lo. A tuah duh lo ka ti tikah a tuah ngam lo. A lungthin ah ngamhnak a rak ngei lo. Cu tikah zeidah si ti si ahcun Deborah nih khan Barak kha a rian a phuah khawhmi si. Ka nawl na ngaih lo caah tiah a rian a phuah khawh. I amah aiawhtu dingah khan a nawl a ngaimi ralkap hna kha a thim khawh tukmi hna a si ko natein Deborah nih cun a thim hna lo. Verse pariatnak kha kan zoh sisi ahcun Deborah nih na ka kalpi lo ahcun oh no Barak nih khan na ka kalpi ahcun ka kal lai sihmanhsehlaw na ka kalpi lo ahcun ka kal lai tiah a ti. Na ka kalpi lo ahcun ka kal lai lo tiah a ti tikah Deborah nih zeitindah a ti ti si ahcun kan kalpi lai i ral hi kan tei lai e a ti. Deborah nih khan Barak kha a si lo, a nehsawh fawn lo i a nunnak thlen zong kha aa zuam lo. Kanmah cu si u si law kan kut tangah ummi khi hei chim hna u si law kan chim hna tikah an ngeih lo si si ahcun nangmah lawng minung na si lo. A dang ka fial khawh tuk ko hna. A ti kho ding tampi an um ko kan ti hna lai i midang kha kan fial hna lai i kan tuahter khawh ko hna hnga natein Deborah nih cun Barak a nunnak thlen kha aa tim lo. Amah tu nih dirkamh kha aa tim timi kha ka zawn ah hin kan hmuh khawh. I minung tampi hi kanmah nih hin midang nun thlen hi kan i tim tawn hna. I kanmah hi midang nun a thleng khotu kan si maw ti si ahcun kan si naisai lo. Kannih cu Pathian nih kan kut cungah midang nun thlen khawhnak power a kan pe lo. I kan thleng kho fawn hna lo. Midang nun a thleng kho taktak tu cu ahodah si ti si ahcun amah Pathian lawnglawng hi si. Mi tampi cu nungak tlangval ka ti lai te. Kan nungak kan tlanval lio kan i duh lio ah zu an ding sa an ei ko kan theih ko hna na tein kan i um ahcun a ṭha lai ka chimh lai i ka chimh khawh ko lai tiah ruahnak kan ngei. Mah tikah pakhat nu nutung nu nih a ka timi cu kan pa hi kan i kan rak i uar lio tein zu dingmi si ka theih ko natein ka vat a ka ti. Zei ruangah ka vat ti si ahcun kan i duh lio ahcun ka nawl a ngai tuk i ka chimhmi paoh kha a din bu zong in a ngai ti. Natein kan i um taktak hnu ahcun ka chimhmi zeihmanh a ngai duh ti lo ti. Ka rak kan rak i uar lio i ka rak i ruahchanmi kha pakpalawng a si a ka ti. Kan theih ko hna na bu in kan vatmi hna hi kan i palh tuk ee tiah a rak ti bal. E mah nih zeidah chim ka duh ti si ahcun minung nun a thleng khotu kha ban amah minu bantuk in te ruahchannak nganpi ngei in ka thlen khawh te ko lai tiah kan i ruah men hna hnga. Natein kan thleng kho taktak hna lai lo. A thleng khomi tampi an um ko lai natein tam deuh hi minung nunnak kan thleng kho lo. Kan kut cungah ka chim cia bantukin Pathian nih nun thlennak hi a kan pek lo tikah hin zeidah kanmah nih kan thlen khawh bikmi hna le kan tuahpiak khawh bikmi hna si ti si ahcun amah Pathian sin tu ah thla campiak le amah Pathian sin tu ah bawmhnak halpiak hna i Bawipa a nunnak rak thleng ko timi tu hi kanmah nih kan chim khawhmi le kan tuah khawh bikmi si timi te kha ka zawn ah vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun Deborah nih Barak a nunnak kha remh aa tim lo i thazaang tu kha a pek timi kha si. I amah he kal ve ding in a chimh. Nangmah he ka kal ve lai, ka ra ve lai tiah Deborah nih a ti. I a hme pakuanak kha kan zoh sisi ahcun kan kalpi hrimhrim lai tiah Deborah nih a ti. Cun pahranak a donghnak lei kha kan vun zoh ṭhan sisi ahcun Deborah zong an sinah a kal ve timi kha kan hmuh khawh. I Deborah nih ka chim cia bantuk khan midang kha a tuahter khawhmi hna, a fial khawh tukmi hna a si ko na tein amah nih Barak kha raldohnak ah a kalpi i a hmai ah kalpiak in khan a tuahpiak lo. A pawngte ah a um hnawh tikah Barak nih a chunglei in ṭhawnnak in a rak khah tikah cun a ngamh lomi Sisiria ral doh ding kha ngamhnak lungthin a ngei. A chunglei in ṭhawnnak in Pathian nih a thawmh ṭhan tikah Sisiria ral doh dingah khan Barak nih a ngamh ṭhan. Khakha zei ruangah dah a si ti si ahcun Deborah nih a pawngte in a um hnawh caah a si. E hika zawn ah cawn awk tlak a si ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun nu le hna nih hin pa le hi thazaang pek an rak herh tuk. Pa le lawng nu le lawng si loin hin pa le zong nih nu le hi thazaang pek rak herh tuk hringhran. Cu ve bantukin pa nu le pa zong nih hin fale hi thazaang pek an herh. A caan caan ahcun nu le pa zong hi fale lila nih thazaang pek ṭhan kan herh caan hi tampi a um timi kha ka zun hin a langhtermi si. I a hlei in thazaang pek a rak herhmi hi pa an si. An lung a dongh ahcun a dong bak. Lungthaw a ngeimi hi an man si fawn. Chikkhat te khi khua an ruat i tuah sual hna an hmang cu mu. Khatikah khin nu nih hin rak dirhkamh hna le thazaang rak pek hna hi rak biapi tuk. I nupi pasal a ngei ciami lawng ka tinak si lo. Pa paohpaoh hi thazaang pek rak herhmi an si. A hlei khun in thazaang pek an rak herhnak cu zei ah dah si ti si ahcun sunghnak zei ka ti lai sunghnak tlaknak an ton caan ah hin thazaang pek hi an rak herh tuk hringhran. E khalio caan ah an hlam bikmi cu zeidah si ti si si ahcun hringtu nu le thazaang peknak le nupi a ngei ciami an si si ahcun an nupi le thazaang peknak le an far le thazaang peknak hi pa hna nih sunghnak le zatlaknak an ton caan ah hin an rak hlam bikmi si ti si. E cucaah cun Va ngei ciami vialte hna kan va le thazaang pe hna usih. A ngei rih lomi hna zong kan ṭa le kan pa le thazaang pe hna usih. An lungdongh caan ah dirkamh hna usih. Zei ka til an pawng tein um hnawh hna usih law an pawng tein hin dirkamh zungzal ko hna usih timi kha chim ka duh i nu hi nekmi kan si zungzal i hruaitu ti bantuk zong ah hin nu hi telh kan si lo. I mehe caan caan ah cun khuaruah ngaingai hau. Nu an i telnak hmun paoh hi rian hma kal cu. Nu an i tel lonak cu rian hma kal lo. E cucaah cun nu hi tam deuh in rian kan ṭuan ter rawh timi te kha ka hin chim duh fawn. E Google ah khin hruaitu pawl leader pawl te leader pawl data an lakmi khi ka zoh i 2020 in a tanglei khi cu pa hi hruaitu an rak tam deuh. Nu hi an rak i tel ko natein hin pa hi an rak tam deuh hna. Natein 2021 in a cunglei hi cu 50.18 saruak ka te. Oh, mah khi 50.18% in hin nu he hruaitu ah hin an tam deuh. Zei ruangah dah si ti si si ahcun an khua an ruat kho ti si. Khua an ruahmi hi chikkhat te ca lawng si lo. E an khuaruahnak he a rak pin tuk a rak ṭhat tuk caah hin nu hi hruaitu ah telh hrimhrim hna ding an si an ti caah a tam deuh hi nu hi hruaitu ah an rak telh hna timi te kha ka zawn ah kan hmuh khawhmi si i nu nih hruai tikah hin i nautat ding si lo. Ka zawn ah kan Khrihfabu chung zongah Deborah bantukin nu fimfim tampi kan um ko. Natein pasal le an hruai hna innchungkhar an hruai tikah kanmah nih kan hmuh hna ning ahcun a vapa uk khawh tuk a vapa lem khawh tuk tiah kan hmuh hna cu khakha te khan kan hmuh hna ding si lo i pa a simi zong nih khan kan i nautat ding si fawn lo a fim deuhmi a thiam deuhmi a hngal deuhmi nih a kan hruaimi paoh cu dai tein kan zulh hna ding si i kan i nautat ding si lo makha Pathian nih a kan cawnpiakmi zong si lo pakhat le pakhat i nek i zomhtaih te hna kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si lo. Kalati a ngan panga a hme hlei thum in hlei nga kha kan rel si si ahcun pakhat le pakhat dawtnak in i bawm u timi si. Pakhat le pakhat kan Bible ca chungah hin pakhat le pakhat i daw u timi hi tampi um. I Bible ca chungah pakhat le pakhat nan i nek lai i nan i zomhtaih lai timi hi kaa khat hmanh um lo. Cucaah cun nu zong nih ka vapa nakin ka fim deuh, ka thiam deuh ti ai pet in kan vale nek hna hlah u sih. Cun pa zong nih ka nupi hi ka nakin a fim deuh, a thiam deuh ti ai pet in khan a bia ngaih duh loin um hna hlah u sih. Cun a hlei in fale hrimhrim zong nih hin kan nu le kan pa hi zeihmanh an thiam lo, zeihmanh an thei lo ti ai pet in hin an nawl ngaih duh loin um hna hlah u sih, zei rel loin um hna hlah u sih. nawl ngai tein pakhat le pakhat i hmu thiam hna u si law i daw hna u si law thazaang pek zia tu hi i thiam hna u si timi te kha ka zawn ah chim ka duhmi si. Cu Hika zawn ah zeitindah a ti ti si ahcun Barak nih cun Deborah timi cu nangmah lo in cun ka tuah kho lai lo, ka do kho lai lo a ti. I Deborah nih zeitindah a tuah ti si ahcun nangmah sinah ka ra kho lo ti a ti hrimhrim lo hramthok ah ka chim cia bantuk khan na sinah ka ra ve lai i kan dohpi lai i kan tei lai tiah a ti. I Barak nih ral doh dingah a kal tikah khan kan chim cia bantukin Deborah nih a pawng ti ah a um hnawh i a tuah hnga ding kha a tuah piak lo. Cucaah cun mi pakhat khat thazaang kan pek tikah maw rian pakhat khat kan chimh tikah khin an tuah hnga ding khi tuah piak si lo tu in khan an tuah hnga ding tu kha chimh hna i an pawng tein hin dir hnawh hna u si law an pawng te tu in hin thazaang pek zia hi thiam ko hna u si timi te kha chim ka duh. I a pathumnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si si ahcun Deborah nih zeidah a tuah ti si si ahcun Barak kha Pathian lei ah a mer ṭhan. I verse 6 nak B kha kan zoh si si ahcun Israel Pathian nih an fialmi a si va kal law mi thong hra kha nangmah he va pum hna. Cun a donghnak bik a hme hleili kha kan rel si si ahcun cun Deborah nih Barak cu tho tuah zeitintiah na hin hi Bawipa nih Sisiria cu na kut sungah an pek ni a si. Bawipa cu na hmaiah a kal a si lo mei tiah a ti. Deborah nih khan amah a thil ti khawhnak kha pakhat hmanh ka zawn ah hin a chimnak kan hmu lo. Barak sinah zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa nih na hmai ah an kalpiak Bawipa nih ṭhawnnak an pek caah na teimi si tiah ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. I kanmah zong minung pakhat khat thazaang kan pek tik hna le kan fale maw kan nupi le maw kan pasal le maw thazaang kan pek tik hna ah hin kanmah min ṭhatnak hi i chim hna hlah usih. A bianabia ah kan fale nih awnnak maw te pakhat khat an hmuh tikah na thiam tuk caah si timi khi chim hmasa loin Bawipa nih an dawt tuk caah hi dirhmun na phaknak si ti tu in khin ti piak hna u sih law kan chimmi kan hmurka in a chuakmi nih hin an thinlung chungah hin rian a ṭuan hrimhrim lai. Pakhat khat an tuah khawh tikah supervisor te hna maw manager te hna maw an phak tikah na ti kho bak nang cu holh na thiam tuk in na phan ti si lo tu in khan Bawipa nih an dawt tuk caah supervisor an phakter ti Bawipa nih pei na na cunglei hna sinah rian a ṭuan i hi dirhmun na phaknak si cu timi tu khi khalei kap tu in khin kan mer piak hna si si ahcun an lungthin chungah khan Bawipa nih a ka umpi ko timi kha an theih lai i Bawipa nih pei ka hmai ah a rak ka kalpiak cia hi Bawipa nih pei lam a ka sial piak cia hi ti kha an nunnak ah hin an theih hrimhrim lai timi te kha ka zawn hin chim ka duh i Biadang in chim chim si si ahcun ka zawn kha Deborah nih Barak kha ti a ti duhmi cu na tei mah ral hi na tei ruangah hin nangmah sunparnak hi hmu hlah tiah ti nangmah sunparnak an phakpi lai lo ee ti zei thil kan tuahmi paohpaoh hi kanmah sunparnak ah kan phakpi tu ding si lo Pathian sunparnak ding ca tu ah hin an rak si zungzal timi te kha chim ka duh i kanmah zong hi tah Barak bantuk in kan hmai i a kal ciami Pathian hi kan zum ngam ve hna hnga maw timi ti hi hel kan duh hna. I Khrihfa caan saupi kan si ko na tein zumh ngamnak a ngei rih lomi tampi kan um rih. I kan nunnak chungah ahodah kha bantuk in Barak bantuk in zumh ngamnak kan ngeih lo tikah aho hi dah kan thazaang petu petu bik a si lai, aho hi dah na thazaang petu bik a si lai timi te hi i ruat hna u sih. Kanmah nih kan thazaang a der si si ahcun le zumh ngamnak kan ngeih lomi kan i theih ahcun thlacam thiammi sinah kal hna u sih. Pathian bia in thazaang an pe khotu mi hna sinah kal hna u sih law thazaang i pe hna u sih timi te kha ka zawn ah hin forh kan duh hna i nihin ni ah a kan pekmi ni hi a sunglawi tukmi si. I Salm 118 24 nak ahcun zeitindah ti ti si ahcun nihin ni hi kan caah Bawipa nih a kan pekmi ni dakaw si ti ni sunglawi hi tlolh hna hlah usih. Kan hmai ah a kal ciami Pathian hi zum ngam hna usih law a kan pekmi nihin ni hi tlolh hna hlah usih timi te kha chim ka duh i Deborah nih Barak a nunnak ah a theihter ṭhan bantukin nangmah le keimah zong nih hin kan fanu kan fapa nunnak ah siseh, kan hawikom nunnak ah siseh, kan pasal le kan nupi le nunnak ah hin Bawipa nih an dawt ko, Bawipa nih an ruat ko timi te hi chim peng hna usih law a thar in hin i theihter ṭhan lengmang hna usih. Khrihfa kan sinak hi caan saupi si ko na tein zarhpini kan i pum lengmang ko na tein zei ka ti lai kan nunnak hi kan thlarau nunnak zong hi ṭhanter lengmang a rak herh ve. An chim tawnmi cu kan taksa ṭhannak ding caah le kan pukhimnak ding caah te ti le rawl kan ei lengmang bantukin hin kan thlarau nunnak ding caah le kan thlarau khamhnak ding caah ṭhannak ding caah hin cun thlarau ti rawl hi kan ei lengmang hi a herh ve. I nifatin te hi remind kan i pek ṭhan lengmang hau. Bawipa nih a kan dawt tuk timi te hi kan nunnak ah hin a thar in kan theih ṭhan lengmang a hau. I kan khua pa nih a chimmi cu capo a chim ko na tein khua a ka ruahter ngaimi cu zeidah si ti si ahcun Khrihfa mi hna kan biakmi hi ti kum khat ah hin December thla a chuak i April thla hrawng ah a thi kum fatin te hi a thi i nung ṭhan lengmang ko ti i hei ruah sasai lo ahcun capo men khi lo natein ruah ngaingai ding si. Atu ah hin Christmas le thawhṭhan te hna kan hman hi kum zeizat dah si cang? Kum 30, kum 40 leng zong Christmas le kum thar le thawhṭhan a hmangmi kan um kho men. Natein kan nunnak ah kan hmai i a kal ciami Bawipa a zum ngam lomi tampi kan um rih. Cucaah cun atu ni thawk in hin kan hmai i a kalmi Bawipa hi zum hna u sih. Bawipa lei ah hin i mer ṭhan hna u sih. Bawipa lei ah kal hi zeitik hmanh ah a tlai tuk ti um bal lo. Bawipa nih cun atu ni thengte zong a kan dawt lengmang ko timi te kha chim ka duh. I Deborah a nunnak hi kan zoh sisi ahcun anih cu nufim bak si i Barak thazaang a pek lawng si loin khan Pathian lei ah a mer khotu nu a si. I kannih zong hi Deborah bantukin kan nupi le kan fale kan vale hi Pathian lei ah kan mer khawh tuk ve ko hna. Pathian nih kha bantuk tuah khawhnak kha ṭhawnnak a kan pek ve ko, chim khawhnak a kan pek ve ko i tuahser khawh in tuahsernak in langhter khawhnak a kan pek ve ko caah hin Pathian lei ah a thazaang a dermi kan hmuh hna sisi ahcun kan pawngkam zong sawm hna usih. Pathian lei ah an i mer ṭhan khawhnak ding caah thazaang pe hna usih timi te kha chim ka duh. Cun a palinak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti sisi ahcun pakhat le pakhat limhang i zawrter hna hlah usih timi te hi si. I Deborah nih cun Barak kha a hnulei in a dirhkamh i a bawmhnak thawngin teinak a hmu. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong nih kan dirkamh hna kan dirkamh hna an pawngte kan um hnawhnak thawngin teinak a hmu khomi tampi an um. Kannih cu midang caah thazaang a petu, teinak a phaktertu si loin khin sunghnak ah a phaktertu hi caan tam deuh cu kan si tawn. Cucu zeidah si ti si ahcun a bianabia ah kan nupi le maw te kan pasal le maw biakinn te hna zongah hlasak an thiah hna hnga, Bible carel zong an thiah hna hnga. Khatikah kan ṭhutnak in khin kan thin khi rak phang i zeidah an i palh lai i inn ka ṭin tikah ka soi lai timi kan i bawh hna cu. Pakhat khat a palh sual a si ahcun inn a ṭin tikah tazawn pakhat te cun na chim ko ha ha te ni so kan hmang hna cu. Khatikah hmaizar ah an thiah ṭhan tikah khan a rak kai ngam ti lo. A sa ngam ti lo. Thlacam ngam ti lo, Bible ca rel ngam ti lo. Cu tikah a limhang kan zawrter si cang. I kha bantuk tu kha si loin khan na thiam tuk ti kan va le maw kan nupi le maw caan pakhat khat an hmuh ka zawn an dir tikah kan fale zong si hna seh an dir tikah an chim thiam lo pek an chim thiam pek ah khan na thiam bak si na te tu in hmailei ah cun ti bantuk hin na tuah lai timi khi kan bia te khi thlen piak hna usih law thazaang pek zia tu hi thiam hna usih. Pakhat le pakhat limhang hi i zawrter hna hlah usih timi te kha ka zawn ah chim ka duh i Deborah nih cun Barak kha a limhang a zawrter khawh tukmi si ko. Zei ruangah ti si ahcun a kut tangah ummi si caah a duh ahcun a phuah khawh i a duh ahcun a chuah khawh, a duh paoh in khan a tuah khawhmi minung a si. Natein a tuah ma ti ahcun a tuah lo. Thazaang tu a pek i zeidah a tuahpiak ti si si ahcun Israel ral Syria ralpi kha teinak ah a phakpi khawh. Cu ve bantukin kanmah zong nih kan pawngkam ah a thazaang a dermi kan hmuh hna si si ahcun thazaang pe hna u si law dirkamh zungzal ko hna u sih. Caan an hmuhmi hnih khat chun te ah thazaang tu hi pe hna u sih. An palhnak tu kha nihsawh loin kei zong caan caan ah a hlan ahcun mi nihsawh ka ṭhawng tuk. Ka zawn choir ṭhutnak ka ṭhu i pulpit cung an kai i hla an lak an i palh te hna khin ka ni cu keimah khi hla na la thiam ma tiah cun ka la thiam lo. Hla khi man thei lomi khi si. Natein ka nihsawh khawh hna. Kha bantuk in mi nihsawh kan rak ṭhawng tuk. Khakha a rak si awk a si lo. Thazaang tu kan rak pek hna i kan rak dirkamh zungzal hna awk a si. An ngamh lomi kha ngamhnak ding caah Barak cu Sisiria ral doh ding a ngamh lo natein Deborah nih a dirkamhnak le a umpinak thawngin ngamhnak, ṭhawnnak a chunglei in a um tikah cun a ngamh i ral a doh khawh bantukin khan kan pawngkam ah kan nupi le maw kan pasal le maw a hlei in kan vale hi a ningzah pangmi an si cu. I dirkamh hna u si timi te kha chim ka duh. Zei ruangah ka ti sisi ahcun inn lak thlacam kan kal ah khin thlacam cah tuah u ti ah khin an nupi le khin sawh hna i nang dir ko nang dir ko an ti lengmang hna cu. Anmah khin chim ngam lo. A leng ah biachim ding ti ahcun an nupi le kaa khat an chim hlan ah kaa hra chimmi lawng te an si fawn cu. Kha pawl kha kan tam ngai cu. I a leng lawng ah a ning hngalmi si loin ti biakinn chung zong ah hin zulawng tein Bawipa thangṭhat hna usih law kan ning hi hngal ve seh. Bawipa hmai ah ning hngal hi a sungmi si lo. Miaknak si, thluachuah hmuhnak si timi te kha chim ka duh. A hlei in nu hi nan kan nek na tein kan in teinak hna cu kha bantuk ṭhiamṭhiam ah si. Pum zong a fel bikmi hi nu kan si. A vapa loin aa pummi tampi nan um lai tu ah hin na vapa zeidah tuah ti ahcun inn ah um ko lai. A caan ahcun ka khuaruahhar ngaimi cu ti an nupi le an fale khin rak thla hna i anmah khi an kir ṭhan ko cu. Biakinn an phan ko natein a chung an lut lo cu. Mah kha ka khuaruahhar tuk. E kha bantuk kha kan vale an si sual ahcun thazaang pe hna usih, biakinn ah a luh khawhnak ding caah i zuam hna usih timi te kha chim ka duh. Cun zarhte zan kan i pumh zong ah khin nu kan tam deuh. Pa kan tlawm te. Zarhte zing chun thlacam le bang ahcun pa pahnih an si, nu 15 pakul te hna si cu. Ningzah ngaingai awk si cu lo mei natein makha in sawh chih hna usih law nan duh naisai lai lo. Na kan ṭhuat chih rih lai cu. Kha bantuk kha si. E ka chim duhmi cu nu ka nu he kan i porhlaw lai ka ti duhnak a si lo. Nu nu nupi le thazaang nan kan pek nan kan forh bantuk in hin kan in forh hna i thazaang kan in pek hna hin ngai ve u law biakinn hi rak panh ve u, Pathian lei ah hin ra ve u timi te kha chim ka duh. Cun mino zong hi zoh ko hna u law nu ma an tam deuh pa nu an tam deuh peng cu lo mei. Nu an tam deuh peng hruainak kip ah hin atu chan ah cun pa nakin nu hi biakinn phan deuhmi kan si. Biakinn lawng si lo, sianginn lei zong ah khin a nai ah te nu hlawng pa nih a chimmi IUPUI top 100 an thimmi hna chungah khin nu lawng te an si, pa cu 1% lawng an i tel i ka ningzak tuk ti cu. Zei ruangah nu nih hin kan in tei hna? A hlan ah nan kan nek tuk caah si cu. Rak kan nek ti hlah u. Bible ca nih nek a duh lo. Pathian nih aa porhlawmi cu a tangah ka ṭhumh hna lai i aa toidormi cu a cungah ka cawi hna lai ti. Cucaah Pathian nih na kan neknak kha theih i cungah kan cawimi kan si. Cucaah cun atu hnu thawk in cun rak kan nek ti hlah u. Pakhat le pakhat daw tein nu zong nih pa nakin kan thiam deuh, kan fim deuh, kan tam deuh ti ai pet in kan in nek hna lo bantuk hin rak kan nek ve hlah u timi te kha chim ka duh. A donghnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si si ahcun Deborah bantukin hin fim cang hna u sih. A hlei in nu le vialte hna kan bu chungah Deborah bantukin a fimmi nu tampi kan um ko. Kan fimnak kan thiamnak hi a hlan i a kan nehsawhnak lungput in khan um hlah u. Nanmah zong hi ṭhawng chinchin tein hin um ve u law. Hmailei ah hin tei hi ma chin lengmang ve u timi te kha forh kan duh hna. Kan bu chungah hin nu, nu, nu hi degree a ngeimi, a ṭhawngmi, a fimmi tampi nan um ko na tein nan holh ngam lomi hi ka khuaruahhar tuk. Lai, Laimi pa, Lai pa pawl nih bia an chim tawnmi i ka ei khawh lo bikmi cu zeidah si ti si ahcun nu fa nih an ti ah khin ka celh lo kei cu. Bantuk in khan nu fafa nih a kan ti ti nak hnga lo. Pa zong nih mah an bia kha thleng hna seh law nu papi nih rak kan ti cang hna seh ti khi ka duh. E nu fafa nih timi bia khi a fak tuk. Cucaah cun nu fafa nih timi bia an hman ti nak hnga lo an ka he phit hna usih. Kanmah hi a ṭhawng tukmi kan si ve ko. Na fim na thiamnak kha Khrihfabu caah hmang ve. Khrihfa upa pawl nih nek ding men ah hmang ti hna hlah usih timi te kha chim ka duh. I nu lo ngaingai hin a um kho lomi hi pa an si. I nan ni cu hmaan ko cu. Nupi le nih an thihtakmi pa khi phundang rak ruat hlah law maw nan um sual ahcun nupi le nih thihtakmi pa khi saupi an hmei kho lo. I va le nih thihtakmi nupi le cu an tar tiang anmah lawng hna an um kho. Kan um kho cio ko lai. I pa cu si lo anmah tein an um kho hrimhrim lo. Innchungkhur khar zong ah khin zoh hna u law rian nan ṭuanṭi cio ko hna ti warehouse ah company pakhat ah ṭuanṭi mi hmanh nan um cu mu. Mah i nan ṭin cio i an ni cu ṭhutdan cungah an ṭhu i an phone an tong i nu le nih rawl chuan kan nu coffee ti kan nu ka pawṭam an ti ahcun an luan taktak khi si. Nan ṭuannak hmunhma le aa khat bak fawn, nan ṭin caan le aa khat fawn. Anmah le tuah lo, kanmah lawng tuahter. A phung a si lomi si. Kan senior pastor pa nih chimmi kha nan thei ma? Nu rian um lo, pa rian um lo, rian lawng um ti. E kan Khrihfabu pa pu pa u hi nu rian um lo, pa rian um lo, rian lawng um timi lungput hi ngei hna usih. Rian hi kanmah tein i ṭuan ve hna usih. Kan nupi le kan hei nek taktak hna mah pinah ei ding a kan tuahpiak rih, a kan cawm rih. Mah hmanh ah khin lawmh zia lawmh bia chim kan hmang lo. Nupi le nih thil ṭha an vun i hruk an vun i dawh tuk hmanh ah kan nu naa dawh tuk ti a hmang lomi pa tampi nan um cu. I kha bantuk in dawtnak langhternak caah Valentine's Day te hna pangpar pe hna ngat u an chuah ni ah pangpar pe u nu pawl an i lawmhnak cu bantuk kan i lawmhnak cu bantuk te khi si. E zei bantuk in rian nan ṭuan lo inn rian nan ṭuan lo nan nan um nan ṭhut ko zong ah khin kha bantuk te nan tuah ahcun kan in ngaihthiam khawh ko hna. Natein a kan ngaihthiam ko lai ti ai pet in tikhan um lengmang ding si lo. E kan nupi le zong an ba ve timi tu hi i ruat piak thiam bu tein te hmai ah kal lengmang ko hna si timi te kha chim ka duh. E ka bia donghnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Mark Twain an timi pa nih ca a ṭialmi te si. Teinak a hmumi pa hna an hnulei ah hin nu an rak um zungzal a ti. Cun pakhat mifim pakhat nih a ṭial rihmi cu zeidah si ti si ahcun pa nih hin nu nih hnulei in dirkamh lo ahcun teinak ngaingai hi hmu kho lo ti. Nupi asilole hringtu nu a pahnih in a ngeih a si si ahcun cucu thlua a chuak chinchin ee ti. Cucaah cun aho paoh pa paoh ti atu minthang pawl zong khi va zoh hna law a hnulei ah thlacam piaktu nu an rak ngei zungzal. Khakha an nupi le silo ahcun hringtu an nu le an rak si zungzal. A hlei in ka zawn ah hin kan pastor te zong hi zoh hna law zarhpini fatin ka hin dawh tein an dir khawh pengnak hi an nupi le thawng si cu. An nupi le nen thil an ṭaih piak hna, an suk piak hna, thla an cam piak hna i ka zawn ah hin an dir i thawngṭha an chim kho cu. I ka nu thla sung nu hi ka uar ngai nak cu oi khat ka pa thla sung pa zarhpini thawngṭha chim lai ah thla cam piak mi te ka rak hmuh bal. E mah nih khan ka thinlung ah rian tampi ṭuan. E zeitluk in dah a vapa a dawt mu. Kan pastor pa ka pa thla sung pa ka zawn a dir i thawngṭha a chim khawhnak hi amah nih aa timhtuahnak cu a si ve ko lai e natein teinak a hmu khi a nupi ruangah tampi aa tel timi khi ka hmuh khawh. Cucaah cun kanmah cio zong te kanmah cio zong kan va le maw kan nupi le maw kan fa le maw teinak an hmuhnak ding ca hin thlua a chuakmi nu si hna usih law zei ka ti lai thazaang a pe khotu Deborah bantuk in a dirkamh peng khotu hna a tuahpiaktu si loin a dirkamh piaktu si hi i zuam zungzal ko hna usih timi te hi atu zan lei ah kan i ruah khawhmi siseh law a ṭhami um sisi ahcun Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Deborah a nunnak hmang in thawngṭha a kan hrawmtu siamah ame cungah lunglawmnak tampi kan ngei i caan an kan hmanpiaktu nan dihlak cung zong ah lunglawmnak tampi kan ngei timi zong kha vun chim ta kan duh. Cun kan naunu Rebecca Fanai zong na chan sunglawi na rak kan pek i solo in Bawipa sunparnak na rak langter caah nubu nih kan i lawm tuk hringhran timi zong kha vun chim ta kan duh. Atu kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Ngun Kham thluachuah peknak in kan caan kan dongter lai. Nihin chun ah Bawipa biakinn thianghlim ah a ra i Bawipa thangṭhatmi thawngṭha bianung ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah siseh, kannih sinah ra kho lo i online in Bawipa thangṭhatnak hmun ah hmunkhat tein Bawipa thangṭhat ṭimi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.